Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl alerta Komandu Munisípiu Dili atu kontinua dezemina informasaun kona-ba kauza eklipse solár iha 20 Abríl ba komunidade. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Prezidente APC, Superintendente Polísia Ismael da Costa Babu, ba Timor Post iha nia knaar fatin edifísiu APC Caicoli, sesta-feira loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente APC Ismael da Costa Babu hato'o relasiona ho alerta husi meteorolojia katak iha fulan Abríl nia laran sei akontese fenómenu eklipse solár ka loro-matan mate totál. Tanba ne'e, hanesan Prezidente APC halo ona reuniaun ho Komandu APC munisípiu hotu-hotu para bele halo sensibilizasaun ba komunidade atu labele hakfodak bainhira fenómenu ne'e mosu. Ita hotu hatene katak alerta husi meteorolojia katak iha fulan Abríl sei iha eklipse solár, i ne'ebé komandante sira ami bolu para atu halo reuniaun, preparasaun mós ba ne'e, i para bele halo sensibilizasaun ba ita-nia komunidade sira labele hakfodak kuandu fenómenu ne'e mosu. Ne'e mak asuntu tolu ne'ebé mak ami halo diskusaun iha liñas koordenasaun, kadeia de komandu Autoridade Protesaun Sivíl ho diresaun xefia tomak ne'ebé maka iha Protesaun Sivíl. Enkuantu fasilidade ne'ebé APC prepara, nia afirma, sei limitadu, maibé atu salva komunidade nia vida, APC tenke transmite informasaun uluk ba komunidade. Hafoin ida-ne'e, APC sei esforsu para bele garante fó atendimentu mínimu ne'e ba sidadaun sira bainhira mosu fenómenu ida-ne'e. Ekipamentu sira ne'ebé mak iha, ekipamentu ne'ebé mak sei limitadu tebetebes. I maibé ekipamentu ne'ebé maka mínimu, ita garante nafatin kondisaun mínimu ba ita-nia sidadaun sira. Kuandu iha situasaun asidente grave katastrófiku, iha distúrbiu orden públiku ruma karik, ou mós dezastre ruma karik, ita preparadu para atu apoiu, garante ita-nia sidadaun sira-nia vida. Entretantu, Prezidente APC ne'e husu ba populasaun tomak atu antisipa fenómenu naturál ne'e, labele halo movimentu iha liur. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.